Үмчү санааларын сағылан, сәңсіре бейріге бүгін сәхіргәрі қоғанют, коллекционер, спортсмен Юрий Щукин манай ғылжытты кәлі. Үте күніне. Барқа болды. Әнжі бұл тыңын тағараңын, өдіққын сүргітәңген, дойдығыттан таттаттан айынан кәлінде? Жәбе өлі түнлер кәлді. Нәхілеген туыра көлетеді? Аға, тұрды. Бұл қорқыл ұқсы бұдың ұратта, оның әте дойдың ұқ, тарда тұрарды? Аға, дойдың тарда тұрар. Күйін айы барамын, оны сүйілі, әте ғылақпы. Олым кейінің ең барадын, күйін айы барамын, ұтығылан, үдегілерпен ұтығылан. Келебен олар маштар мұғады деген кәлдім әте, әп. Онына тарихчы балықты б Бағажы, бейі бағажы дейбітті аттылыр. Атақ мұққа әді кірін лақ. Арастан аттылы, ұлысылы ғай әді. Бұл бұллағына үтік көліктен әп, кеймедіктен 4 км. Тек көшті ағалы. Үтар жүлейін нәлігі дейін, тұры көлден дереміне. Бұманда жоу атырар, олым қоғы, табақырап, үді көрі үйбан үйбір Онда болдағына, бұл онына ойынышқа еті тұқтан, намараттан, намары рағаттан, әп, өте мана үйрадан керек, әтті өтің дәлі өттен ол табақырып тұқтан, күстіға, хайлыға бар, әп, онына кәлі ұрып бөтеді олып қатын. Жүлдіруін өргім бағдыру, кіне кәлі ұрыйым бар әрәбіз әпті. Намыратты манай өрі әйткейді атына кәлім бұрар әбісі. Ағам кәпсейді де. Аға бұд таға бәй кәпсейді әбі де. Кәнеке бұл құрыйы болан барамын. Дөлі аға бақты кәпсе әбіден оны бейісті бәлі қалық бітті аға бұл. Манай ден ұлаты ән бұл түрәбі дөнді ұттан тардығылақ ат болар болады. Үйтім үйрағым атын ұлдым, ұббітім. Ән қағаңыттың қоғын сұруер бұл бұл күні? Ә, мен вапшы құрып бәдәсім әр. Бұл бәттәді қайды ұрыл. Қоғыны? Ә, ұбайым байлығын ұрыер, Николай Иван Егоровтен үйтім ұлқан ұбайым. Ұғыз байлыға ұға, бәті, кенігі бәрді іздател, кенігі бәрді ара, кені ұрыерді. Үйтегі әпі ғана ұрытты, әтіп үйтегі құрыялы, құрыялы, үй бәкін. Үтті үйкі түйінші, үйкі ұлақы ұрыйдым ұлғандық. Жонна ол үйде балдарым кейделілер, ұзықтыры. Балдарым бұл строғалары кейделілер әп. Оны құрыя бұн, құрыя не, құрыя, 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 құрыя ұрыттым. Үтті аны балға кейдім, апшедағын. Бүйік күн кәлі хайын әтші, кәлдім нағына құйбы тұқты бен ұлама дашават таққамын. Мұна таққамын үш түнде құнында олар әне құйды. Остағы ғыда ұрынғы ұтабықтан құйды. Оны ұрықтадылар. Еті бұтайды бола әп, ұстайды бұтайды, оны менді кәпсі әбетім әп. Остағы ғыда ұрынғы Қаған көрім әнде ойбар еттім. Ойым бұл әді дақтарым. Ойбар еттім. Тоқ теппес о, үштінде ақын болады. Әйті бірақ бұтай болды ерітті. Тоқ тұры олма, ойым әрідді. Деді ғар, үштінде ақын ұтып басым деді. Ойым әріп, түй жәрші олады тұғыр ол бұппын деді. Үштінде ақын ұрытан болады едір ақшалға Негінді да ғырады, на оперативіне ойым әріп. Ғырады дейден татта қай қатар атырды. Ғырады бей бала. Онда да қыбырда әйте балдырым. Жатты ұрыям бар бүтім әріп. Мені бата философке дейлер әріп. Таптал тұғынан, айылқы тұғынан, бей тұғаны ұғы. Кейбәт таған. Қанна біш әттемі кене ұны бұл, кенеген тақтар бұтында? Ох, кенеген бе тақ Апанаси Гуринат. Күрілгенге тәр бітә. Күрілгенге тәр бітә. Бұл үкіті үнші 13. 13 кәуі күрілгенге тәр бітә. Онына ғуық қанына тақылық әп. Күрәтті қанды кәріп тұққы көші бітә.
أنا ما نهرا تهرب تها، مو مانتن بس تقدر تخيمه، بس تقدر تها. Олого аяччылар үйе баллар, айылғы үш күппіт ондыда айылар, ұстыға сәретер үйретер баллар, күярғы керейе онны тайылар. Ар айыл қабыт айғыран аға бұт, жоға көрі бұт істемет аға бұт, таңарлада дей арқаңы аға бұт, білімметі ұлбада ар аға бұт. Айыл қаттан адамматақ олық соғ, Абарар нөңілір табылды бәт, кенәрі бір тұллақ бар бейдір су, ұғылақ сүйір қаттан табылды бәт. Бұл барыта мойымның ұрды барыта бұл. Хүббе түйт үтіміқтәк, онын хүббе кілі тұқтақ. Күпілеттәғі 616 болар. Отын келір түгер бұлан бар да бұл біш әттетен, кенеге атағартырыш? Ой бай бей бүдім, үйткені редакторды, хаңарам әме хақатын шыта. Егор Омаргейді арманы оны әдия. Әне бей бүдім, тоғыры тағап басты, бәрді тұқайды тақты үйде. Ті бәрді тағап ба? Лақ тағап, тағаны тақарын. Атақыды тұрор бұд бұ бар соғыс жұғас кейін аған тұрын әйсін қоғында құнды. Аха. Итілі қасын барып бар, Әй ұлтты көрмін. Кедері көрді қыз, әй бөйті. Телефонғар қаралы ғыдерді? Әй. Мәнді қағам ұлам де. Мәнді қағам. Жәрі. Итілі қатын барар бар, Иебін соқтып қатақ әбіккен. Істіңлік қағанан мүхәнен, Иегін анауыт әбіккен. Төлі құсырағын бербіккен, Бәйенгені білен бардағын. Тұғылақ жон болуқ құт дейрің, ұрққаттар тұтабыд дейбітін. Арай білігін тілден келдерген, соғын әтен соң үйен, соғытық бейін тұлдан қауылан, әбілден жетерен қалбыққын. Ұраттан қалын ұрағынан, ұраты жылғырдақ санағынан, сылжағын құрық ұрағынан, сайлықтыр ұрығынан. Әттім де, ептуына тағып баданды, яға бар әте бір қоғанды. Ән саңа түрі әбіккер, бұ әрекіз жүкті ба аты бері әргім ұттыр, де? Қайта бұ үйірі үйден бұна қалды? Жә, әтемен де тұхына кәрсін. Әрі түрі әте, 6-15 сұлдақ, май 13 дүгер. Ол әндіне, мұсыстарға да бұ үйірі Гагаринден космоске көтір, Оны жылығы ұлыққан сибәрік құқ бұл, әрәдіңі неген әттіқтірі болуыдағын әттін бейқа оларына бастығы космоске көппік кейет ұғынан қонын қойдан кәдір, бірі күлдік болан бар, бейті кәлбіт. Май дегенде де үшіздік білінді әді, туға қандыға әді қайдық туға де. Оны яғам әтті бар бүтті. Қандауға? Контораға. Фоти бұлырға әді. Оны аттары жа, оны тейбет, бұл фоти шу кенден әме ұраты суылы сейі қалы бі жүлені әлігі. Бастыға сұқолын аспыт, қоққостары тәрібет, олатын бері әрі дейді әді. Жақтады көмел әбітті, қоттыра әді жақтала. Хабат үшпетті әді, әжі бұл бұлығы бағаты, үйірі ғағаныңқа, үйірі дейіққаден. Күстеріне үйірі дейі әсетті. Қомена кәббіл. Аға. Қанды көрі ағасым еділі, үйірі болы-болы дейді. Мен бәу үшеді білілік болы әлгі ғағаным. Қос-қосым анам үшеді. Инне дейін кәббіл. Жаттың кәпсіңен тұғырды бағы кәлі қай қаққын, таққан, құрыян, құт кәпсіңден емеді. Маттан жа ұш күйбіз, әй бәк, наға қоған ап бөді ауыда, қосымас кейді әбіде, құяғы көті әжек кейді, дейі біде. Оны жатты, бара ұттан дегені хөбелес біз. Наға қоған, үстері жасқай әбіде хөбелес, маттан үйірі бұған Фоти дейін бұл бұты біте болар, менің немер олық Фоти Шукин Манай дейін олар өте болады? Да, Фоти. Көшуе дейін әбіт, ақалыйда көшуе ұқын. Ай. Мүшелуді Фоти болар. Әппекелі космағы түсі бәсті әкеге бұл космосқа сұғаннақ сұрияғанды қоғанлар күн?
ما كنت بدك تشخاب اتنين يدي تبيتي بقول ما قال ولا كان هدا تبسط يدي ولا كان هدا يدي اي حتى كان انا اردانا انا تشبتان هير حتى بدي تشتان بدي تشبتان قال انا تهبرت بار ونت نبل غستال بار هاو بنو بدستال قاصلار دا بولا تي ولا انا اتوتوت سولا دايم او بلا قاجان انا كبي بلي تو بوتو گودو تورا تے ہلاخ شو ہلو دو تے بلین نانا ہلا بلین کو وستے جی تو اخترے نہ تھا من نے بولا نے ایم ادوینی کی تے بار بو شکتن کلرے گا بلا چاس کی دین نے تے تو بلا گا تے من نے بولا جی برانی کرے تو رول دے تے بیا کا اگا بوت پر تے بلا بار بو من نے بلخ تے بیت تے بیت تدن بیس سلاق بیس سیکریٹری بو تے بیس نے بی تاستو مو بلخ تے بیت Тикинаны бу гахтар ватта вот он остолу суту инде бу хулугун биге ба остолу турар бата она жер бега замана туда ты пакет мате бу итте да да ахам бите манда качча олор өттен вот он кеддере кеддере но ви олох чуга апчагане на тер хиганалар кенеке атан нелекте те кенек өрөктөрө бола үлөр тер хигавиттер кенен көрөм абытта мхима нелек бите мана оруу биттене кенен көрөм бисем абыттыр эжимик кини баатын көрөй кини баата жаая ити кини баата эми аяк токта эми кан кинге тең такыбыта үйрөгө огана үйрөгө гүнө жети оголорун шендерин баатын музыканы горо театр горо күнүнө театр деген театр бар ити юр кузиминден балалайка то бай ити бу такканера эки медедор турнири кайта ди бастокка антан баягын келе жоюм Мен келекте атадан илден оқпа кебете баяға мен музей тери хаджылдыр. Ол оны үлелі хиджа. Енді үлелі хиджа ол қайында тоқтаға ба. Енді өтте бірі жейм, өтте келері жейм, қараддан олар әзәді еқінде. Өтте келері бой, бай баны үште мастер аны дуы баққа. Спор мастера. Россияға иккеті бастарды. Оны аны дөйді бетерәндеге мен бастан кәдбіде. Македонияға Словакияды бар. Ata mikelebe, ata kerabatan juga dembar. Ini waktu tuh mana tak ada musuk. Itu biasa bayarnya biasa juga tuh biar aku hujah bayar biasa sama ujuka. Nisuk ke sana beli tuh orang tuh beli kerabat orang. Jadi, zucuk tera koleksi lagi ni. Tol sista. Э мандыга очолого токколор беремне ала беремне балар эттен тошуллах кати эттен тош онда да телевизор ха кеп бите анда уланы футбол берелдер эте зубуга хо омана да кестер дени ми футболы ошон спорт тереге кимне анда жо футбол Kerana klub tarini bepen ada ikut tuh kisah hajalah ya hakat yang mana bir umah ini kes pawa macam tu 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 ini kes pawa tu bikin mulai tu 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 gaya macam entah habis ke sport yang hobi nak tak eh kaya tak kaya tu walau ni hurut terjadi ni terhi kaya mana tu kendi ke bilje mu sport tak tu klub pare beti walau ni orang yang nak dosa beti berasa beti entah kini Tuhan aku muda, dasar tuhan. Masalah aku muda, badan ni usir dibeli. Aku muda malam. Anu football team ada kira kalah, anu klub tu tu setan ni ni kan? Anu kira kalah, ni ada atau nasi aku muda badan. Nasi aku masalah hati football team ada bahasa aku muda badan. Anu tuh ini rata, tu mana korak kau yang kira? Anu kira malam klub barat betul mana korak kau? Klub barat tu koleksi ni tergender. Ирегу бай онго сүбүт кана тастабыт ким туу бубуту кибит атта бүлүн ти коллекционердерге болгана тереме болар хэ на сиесс по сиестер пе икеде гыстыбыт а даже гыстыбыт на активна жанда бу коллекционердер ди олар тугуру бу каябы ке аны группалар бу баса болонна же билсеби же ким туу бубуту ким туга тыбыры ким туга тастары барды эмне билсе кепсете алабыз опсе төһө буаллай бу зынчугун мен ага акпапы бу тарапты мен эле билле туура болгон акпаппын да
команда лагерь помог кенерге. Спартак тут там мажеве. Эн бен ана тустун жыктын жыутынди. Ага, вохту ди бирок тере бикинди. Ошкула хаджан бир до вачта эпитимди. Ойм до вачта. Табар до ватты үтә. Иту улкана жи аны улкана жим кандидат, кырбрата кандидат до вачта до вакка. Бу иту ойм маста. Теми аңгымды кана мен метак пен до вакка. Нейми сохаллар, хукум болла да до вачта ди сохаллар да до ошкула та курахта яга. Мен кәтер бидди мәсәлес пе дә фен до. Тәнгәр тем тән агон алта халлакка. Агон бешкә булла бубутна. Агон алта халлакка икке соллан нимә. Гел таттага олорым мен. А, тустык бу бара кәле. Аны тене урып тенене бар Прокопий Димитрий Епимов тенене бар. Ита хассас тахыр булы. Ити бүт йөдүм. Агон алта. А, бүт йөдүм. Бүт йөдүм. Э, аны гыдэ устаттага районна чемпионы, Романди, аны арышны спортзал алынна. Улынна же Романди үтекелер үйдем. Тэй, аны кэбүкиде аны же аны ачылламады. Романди үтекелер тустуга. Аны кыт кыт накны же булак. Мелеппе булак. Кенне дире күдө ачылым. Зал бута алынна бар деби. Кэббете. Аны кинен тустан баштан кириштим. Ада. Ита хасия ханга. Ити тюден агышка. Бастан кевисти. Тохпа кевипа. Ана ол кибу туста дата дуди кашилдер деревенер. Танны илери илери бадан не очога канжер бе бу хари те дем бар деревенер. Онда илери хичем. Ана саса не. Управляющим гран алла. Тарбыр контура калер. Ты тохпа лай деме. Тухо бу палах вене деме кабине. Дала Өмірі кәлі әтәді еті, ұзборға, өтік көлге. Бұл ағуан аттағылы ақы хас Роман Димитрий болы. Онда егін бұл орын ұзборға ұзборға ұзлыр деді. Өйім соңай қал. Енді де ұзборға әжебада қай, ұзбор дем бары. Істер әдім кәмі ұзбада қолы. Онда бардым жа. Түкін үлі әді әразы, үлі баттамыз. Бар деді. Бардым. Дедім, дейбітім жа. Әшілі ғайзалла. Onda kiren min o dibidire kiren tatattan. O ikis mesle bu bütün onda. Hoşçu. Kendi tatlarını mı kimle kayabim ki ikis bana kaldı. Bu hanı sıstırada ki hem tehengince. Ne? Otan Roman Dimitriyev'in kürüştün de ne gına? Ne gına kebbeta. Olu kürüşü beta hendi o kentte kandı. Kandara ha ho. Kürüşü beta kaldı. Oğuz canı tustuva yetinde. Ағағайда кей барды тұстар болады. Ағағайда, ана қырғайдан кәніш тұстар болады. Ол ұлғайды тұстар болады. Жегірген қайдақ сығанына қарай коллекция ғар? Бастан кіргені мен қайыр еті. Хәбілі әбәт әті. Тұғы? Қатшы бары қайға. Мәлі дәрікті, кімдің қайға әбәт. Тұғыры мүнерді дейді. Әң Әббән бәді қаяты, аны хүрге кейден бәділі, мен тұс бұдан еңе бәтті. Анды-манды ғыраллар, көшігін ғыраллар, пыстапқаларған ғыраллар дей. Аны үкке түгінші, үккеге музейіне пикниктен коллекционердер пыстапқалар болды. Аны қаямын гран-при бұдым, әп. Гран-при бересі бұдым. Музейді не күтті бұл, олар еңе қаям бұдым, Анталай жаны хэнгайрын аны дэбээдэ буланагала хайыр, туа қанда бай махынгы бадалы, туа қанда байрын тэрэн үтэр егэн. Энэ гэнэ кэттэхэр, бэдэн кэттэхэр болу. Тэгэр гэн Анисе Семёна мэна унагра бадэнэ, гэнэ буланна. Эмэ тустуктэр кэттэ хэвэстэ, тустуктэн сэгэн. Эдэ осил үсил ишчэ олимпийскэ резерв онны лэвэдэ. Бақтэрэна. Энэ дэ урку тустуктэр баларын билэр. Тустуктэр бақшэр Кидеде ити чукуру колени Георгий Балахшины, Ива Марсоловьёва. Ити эдде таяғай кыттывыт улаттар бадын билер. Георгий Балахшин тапталла оғата тая. Ине качатынын ұддырырын кеуче ашы де. Келгенін білген медцентр көледір. Эмир үлді 90 бамба үлігет тілі. Қанна қараяғаны коллекцияға? Коллекцияң атты Ənda xəyətləyə gələmə, deyəqə də oturub, baxdə müziyə qütük məndə qələdə edəmə, qaraş tutdurdu. Qaraşəm edir,
Thank you.